Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. De koronaweti di gaanlanti buta a di köndë aki, u hibi wan sëmbë a di köndë aki musu hoi deesei ne de lange go dou 11 daka u oktober. Hën de kai taa te ku 11 daka u oktober, nöö de coronawet de geldig. A de coronawet nöö a dë sö taa sëmbë ná mag de a sitaati bigi u 9 juu neti te ku 5 juu gani jakanda. Söseei tu ja mag fu hoi fesa a i pisi ee na sö a wan oto kamian. Söseei tu möön leki 10 sëmbë ná musu dë a di wan kamian a makandi. Gaanlanti ta begi hibi wan sëmbë u hoi deesei a de koronaweti, u sëmbë ná musu siki dëdë kaba a di köndë aki. President Santokhi da tangi a de köndë di heepi Saana fanafu bigi u di korona soni a Saana. Fanafu di korona kon a Saana, na umeni köndë heepi Saana, langa wan man u da Saana u feti di korona. Sö president Santokhi tja kon a fesi a wan kuutu di hoi di de ta kai General United Nations Assembly. Na ande papa Santokhi tja kon a fesi taa a ta da hibi wan köndë tangi di heepi Saana a di korona soni. Saana ku Sineisi köndë China seeka fan buta mau sikifi a pampia mei buka taa de o wooko a makandi go dou. Hën di wooko makandi u Saana ku China a o go a wan möön hei niveau. Sö di soni aki kon a fesi a tude wooko 21 daka u september di pasa dë, te kaa di ambassadeur u Sineisi köndë bi tei waka go a di së u di minister u möni soni, masa Achaibersing. Na ande a tja kon a fesi taa Saana ná musu fëë, Sineisi köndë China o tan langa mau da Saana a san de ta kai duurzame ontwikkeling. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.